Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Студире Олеся Русакова, сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Тупӑшсем 3 миллиард та 200 ытла миллион тенкӗ ӳснӗ. Патшалӑх Канашӗн ларӑвӗнче кӑҫалхи тата ҫитес икӗ ҫулхи бюджета улшӑнусем кӗртрӗҫ. Инвестици проекчӗсем пурнӑҫланаҫҫӗ, ӗҫ вырӑнӗсем йӗркелеҫҫӗ. Куславкка районӗнче иртнӗ ҫула пӗтӗмлетрӗҫ. Театр чун уҫҫи те пурнӑҫ тӗкӗрӗ. Вӗсене аталантарма кӑҫал хушма укҫа уйӑраҫҫӗ. Паян Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн черетлӗ 17-мӗш сессийӗ ӗҫлерӗ. Депутатсем кӑҫалхи тата ҫитес икӗ ҫулхи бюджета улшӑнусем кӗртрӗҫ. Саккун проектне икӗ вулавпа йышӑнчӗҫ. Тӗплӗнрех Елизавета Зайцева каласа парать. Кӑҫал республика хысни малтан палӑртнинчен 3 миллиард та 200 ытла миллион тенкӗ ӳсет. Федераци бюджетӗнчен республикӑна 2 миллиард та 790 миллион тенкӗ хушма субсиди килет. Ҫапла вара кӑҫал унӑн калӑпӑшӗ 18 миллиардран иртет. Кӑҫалхи бюджетри хушма тупӑшӑн пысӑк пайӗ социаллӑ пӗлтерӗшлӗ ыйтусене татса пама кайӗ. Ҫемьере виҫҫӗмӗш е ытларах ача ҫуралнӑшӑн пособи тӳлеме 218 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Ӑна ача виҫӗ ҫул тултариччен уйӑхсерен тӳлеҫҫӗ. Вак тата вӑтам предпринимательлӗхе аталантарма 45 миллион тенкӗ уйӑрӗҫ. Вӗсен шутне хресчен-фермер хуҫалӑхӗсем те кӗреҫҫӗ. Чӑваш Енри вӗрентӳ, строительство, культура тытӑмне аталантарма та ҫителӗклӗ укҫа-тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Финанс министрӗ Светлана Енилина пӗлтернӗ тӑрӑх, улшӑнусене шута илсе халӗ республикӑн кӑҫалхи хыснин тупӑш пайӗ 46 миллиард тенкӗпе, тӑкакӗ 47 миллиард тенкӗпе танлашать. Чи кирлӗ ыйту пулчӗ ӗнтӗ вӑл, бюджета пысӑклатни. Питӗ лайӑх вӑл, мӗншӗн тесен шкулсене те, бюджетниксене те, бюджетра ӗҫлекеннисем валли те укҫа пысӑклататпӑр ӗнтӗ. Да? Тата пӗрремӗш ачана ҫуратнӑ ҫемьесене пулӑшу. Тӗрӗс каласан ӗнтӗ тивӗҫлӗ, тивӗҫлӗ тес пулать ӗнтӗ. Лайӑхланать ситуаци. Тата мӗн каласшӑн, тата лайӑхрах ӗҫлемелле, тата тупмалла ӑҫтан укҫа бюджета пухмалла ӗнтӗ. Медицина страхлавӗн территорири фондне те хушма пулӑшу уйӑрнӑ. Паян эпир пирӗн медицина страхлавӗ территори фончӗн бюджетне пӑхса тухрӑмӑр, вӑл бюджета хӑпартрӑмӑр. Малтан ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче йышӑннӑ бюджетпа танлаштарсан фонд бюджечӗ 566 миллион ытларах пулчӗ. Ку вӑл процентпа илсен 4% ытла ӳсрӗ. Республикӑра пурӑнакан ҫынсен, аслисен, ачасен сывлӑхне сыхлама укҫа-тенкӗ тата ытларах пулать. Ҫав вӑхӑтрах медицина работникӗсен ӗҫ укҫине ӳстерсе. Иртнӗ ҫул Раҫҫей Патшалӑх Канашӗн ларӑвӗнче ҫӗршыв Президенчӗ Владимир Путин регионсен парӑмне 2018-мӗш ҫулта пайӑн-пайӑн парса татасси пирки каланӑччӗ. Реструктуризацине шута илмесӗр регионӑн 2022-мӗш ҫулччен 6 миллиард тенкӗ парса татмалла. Ҫӗршыври финанс министерствипе Чӑваш Ен правительстви тунӑ килӗшӳ тӑрӑх пӗтӗм парӑмпа республика ҫичӗ ҫултан татӑлмалла. Икӗ енлӗ килӗшӳ тухӑҫлӑ. Регион 2018-2019 ҫулсенче 340 миллион тенкӗ перекетлет. Укҫа-тенкӗпе республика шӑпишӗн пӗлтерӗшлӗ ӗҫсене пурнӑҫа кӗртӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Шоклев. Куславкка районӗнчи экономикӑри тата социаллӑ пурнӑҫри пӗлтӗрхи кӑтартусене пӗтӗмлетрӗҫ. Вӑтам тата пӗчӗк бизнес аван аталанать. Хуҫалӑхсемпе предприятисем кал-кал ӗҫлеҫҫӗ. Ҫапла хакларӗ Куславккасен ҫитӗнӗвӗсене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Куславккари предприятисенчен чылайӑшӗ хӑй продукцине хамӑр республикӑра ҫеҫ мар, ун тулашне ӑсатса тупӑш туса илет. Пӗчӗк тата вӑтам бизнеса аталанма кунта мӗнпур майсем туса панӑ. Инвесторсене вара асӑннӑ районта хапӑл тусах кӗтсе илеҫҫӗ. Халӗ Куславккара уйрӑмах пулӑ ӗрчетес тытӑма пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Мӗн тӗрли кӑна ҫук пуль кунта, пурте хӑнӑхнӑ карпран пуҫласа шурӑ амур тӗлӗнтермӗш пулӑ таранах. Тӑватӑ ҫул каялла паян ҫапларах аталанса каясси пирки шухӑшлама та пултарайман, пытармаҫҫӗ хӑйсен шухӑшне пултаруллӑ, ӗҫрен, пӗлменнинчен хӑраман усламҫӑсем. Инвесторсем ҫине тӑнипех муниципалитетра автофургонсем кӑларас енӗпе тимлекен комбината та ура ҫине тӑратма май килнӗ. Предприяти тата ун паха таварӗ пирки халӗ регион тулашӗнче те пӗлеҫҫӗ. Пӗтӗмпе вара иртнӗ ҫул Куславккара ултӑ инвестици проектне пурнӑҫа кӗртме май килнӗ. Ҫавна май 50 ытла ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленнӗ. Пӗтӗмпех районта тӗпленнӗ ҫынсен пурнӑҫне лайӑхлатас тӗллевпе. Паллах, ҫитменлӗхсем те ҫук мар. Ҫӗрсемпе муниципалитет пурлӑх. Пурлӑхне арендӑна панӑран парӑмсем 400 пин тенкӗрен те иртсе кайнӑ. Вӗсенчен ҫурришӗн «Агроинвест» предприяти яваплӑ. Республика Пуҫлӑхӗ ку ыйтӑва ҫитес вӑхӑтра татса пама хушса каларӗ. Куславккара поликлиникӑсемпе сиплев учрежденийӗсене юсаса ҫӗнетес ӗҫ те малалла пырать. Кадрсем ҫитменни ҫеҫ ура хурать. Кунта вара республикӑра ӗҫлекен «Земство тухтӑрӗ» программа пулӑшасса шанаҫҫӗ. Унпа килӗшӳллӗн ҫамрӑк специалистсене 500 пин тенкӗ парса хавхалантараҫҫӗ. Кӑҫал районта 5 специалиста йышӑнма хатӗр. Пӗтӗм кӑтартусемпе илсессӗн аталанса лайӑх пырать тесе каласшӑн. Мӗншӗн тесессӗн эпир тарӑннӑ халь сӳтсе ятӑмӑр. 2018-мӗш пуҫланнӑ ҫула илес пулсассӑн малашлӑх питӗ лайӑх. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесессӗн ҫӗнӗ ҫамрӑк ҫынсем уҫрӗҫ хӑйсен ӗҫӗсене, хӑйсен производствисене, туса пачӗҫ ҫамрӑк ҫынсем валли ӗҫ вырӑнӗсем. Палӑртса хунӑ ӗҫсем вара чӑннипех те нумай. Кун пирки ӗҫлӗ тӗлпулу вӑхӑтӗнче калаҫрӗҫ. Культура ҫурчӗсемпе ҫулсене ҫӗнетмелле, харӑсах икӗ фельдшерпа акушер пунктне хута ямалла. Ытти регионсенче пурӑнакансене илӗртес тесен вара туристсен маршручӗсене те кӑсӑклӑрах тумалла. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Сергей Адушкин. Паян Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев республикӑри самбо федерацийӗн ертӳҫипе Евгений Селивановпа тӗл пулчӗ. Пирӗн тӑрӑхра кӗрешӗвӗн ҫак тӗсне ытларах сарасси ҫинчен калаҫрӗҫ вӗсем. Чӑваш Енре самбо ал 3 ҫул каяллах аталанма тытӑннӑ. Малтанласа тӗп хулара, каярахпа республикӑри ытти тӑрӑха та ҫитнӗ. Халӗ чылай районпа хулара самбо секцийӗсемпе уйрӑмӗсем пур. 2000 ытла хӗр-упраҫпа яш-кӗрӗм паян ҫак мелпе кӗрешет. Чи маттурисем тӗнче шайӗнчи ӑмӑртусене хутшӑнса пӗрре мар малти вырӑнсене йышӑннӑ. Ентешсем ӗнерпе паян Новосибирск хулинче иртнӗ ӑмӑртура палӑрнӑ. Пуш уйӑхӗнче тӑватӑ хӗр Мускавра иртекен тӗнче кубокне хутшӑнӗҫ. Спортӑн ҫак тӗсне аталантарас тӗллевпе пирӗн республикӑра сахал мар ӗҫлеҫҫӗ. Спортсменсене патшалӑх енчен тимлӗх уйӑрни чылай ыйтӑва татса пама май парать. Евгений Селиванов куншӑн республика ертӳҫине тав сӑмахӗсем каларӗ. Михаил Игнатьев малашне те май пур таран пулӑшма шантарчӗ. Руководителей, тренеров. Саккуна пӑхӑнманнисене тупса палӑртас, суд йышӑнӑвӗсене пурнӑҫа кӗртес, налук тӳлеменнисене явап тыттарас енӗпе суд приставӗсем кулленех ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем тӑрӑшнипе республика хыснине сахал мар тупӑш кӗнӗ. Иртнӗ ҫулхи кӑтартусем ҫакна аван ҫирӗплетеҫҫӗ. Алимент коммуналлӑ пулӑшушӑн е кредит вӑхӑтра тӳлемесен автомобильсӗр, телевизорсӑр е кӗсье телефонӗсӗр тӑрса юлма пулать. Суд приставӗсем ҫапла майпа парӑмсене тавӑраҫҫӗ. Иртнӗ ҫул тӗслӗхрен парӑмҫӑсенчен 8 миллиарда яхӑн укҫа-тенкӗ шыраса илнӗ. Ҫак тупӑшран 3 миллиард та 200 миллионне республика хыснине тавӑрса панӑ. Ку иртнӗ ҫулхинчен икӗ хут нумайрах. Налук тӳлеменнисенчен 2 миллиард, ҫул-йӗр йӗркине пӑсакансенчен 90 миллион, коммуналлӑ хуҫалӑхшӑн парӑма кӗнисенчен 227 миллион тенкӗ пуҫтарнӑ. Суд приставӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, алимент тӳлессинчен тарса ҫӳрекенсенчен укҫа шыраса илме уйрӑмах йывӑр. Ҫавна пула иртнӗ ҫул 10 000 ытла парӑмлӑ ҫынна Раҫҫейрен тухма чарнӑ. 2017-мӗш ҫулхи юпа уйӑхӗнче ятарлӑ саккун вӑя кӗнӗ. Унпа килӗшӳллӗн ҫыннӑн патшалӑх умӗнчи парӑмӗ 30 пинрен ытла пулсан ӑна ҫӗршыв тулашне кӑлармасан та пултараҫҫӗ. Вӗсен автомобиль ҫӳретме ирӗк паракан докуменчӗсене те туртса илеҫҫӗ. Тӗслӗхрен, иртнӗ ҫул ҫакнашкал тӗслӗхсем 3000 ытла пулнӑ. Республикӑри театрсене аталантарма иртнӗ ҫул 3 ятарлӑ проект пурнӑҫа кӗртнӗ. Вӗсем валли Раҫҫей тата Чӑваш Ен хыснисенчен 45 миллион тенкӗ хушма укҫа уйӑрнӑ. Театрсем кӑҫал та нумай ҫӗнӗ ӗҫ-пуҫ палӑртса хунӑ. Вӗсене Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ ҫамрӑксен театрӗнче сӳтсе яврӗҫ. Тӑвай районӗнчи Тӑрмӑш ялӗнче пурӑнакансем хӑйсене телейлӗ теҫҫӗ. Иртнӗ ҫул кунти культура ҫуртӗнче юсав ӗҫӗсем ирттернӗ. Чӳречесемпе алӑксене улӑштарнӑ, электричество тытӑмне тӗпрен ҫӗнетнӗ. Юнашар вырнаҫнӑ спорт залӗ пирки те манман. Палӑртнине пӗтӗмпех вырӑнти культура ҫурчӗ проектпа килӗшӳллӗн пурнӑҫа кӗртме май килнӗ. Пӗтӗмӗшле илсен вара иртнӗ ҫул республикӑн тӗрлӗ кӗтесӗнче вырнаҫнӑ 56 культура ҫуртне юсаса ҫӗнетни ҫеҫ мар, кирлӗ техникӑпа оборудовани туянма та майсем туса панӑ. Кӑҫал асӑннӑ проекта малалла тӑснӑ. Ҫапла Чӑваш Енри тепӗр 57 культура ҫуртне хӑтлӑх кӗртсе ҫӗнетме палӑртнӑ. Не двигаться! Руки вверх! Руки вверх! Не двигаться! Иртнӗ Иртнӗ ҫул пурнӑҫа кӗртнӗ тепӗр ӑнӑҫлӑ проект 300 пинрен сахалрах ҫын пурӑнакан хуласене пырса тивнӗ. Пирӗн республикӑра пӗчӗк хуласенчи театрсене пулӑшас программӑна Ҫӗнӗ Шупашкарти Чӑваш патшалӑх эксперименталлӑ театр кӗме пултарнӑ. Федераци тата республика хыснинчен уйӑрнӑ укҫапа кунта сасӑ тата ҫутӑ хатӗрсене ҫӗнетнӗ, ҫавӑн пекех тахҫантанпах кӗтнӗ тӑватӑ салтак тӑнӑҫлӑх шыраҫҫӗ мыскарана сцена ҫине кӑларнӑ. Ҫапла кирлӗ тумсем туянма та, декорацисем ӑсталама та май килнӗ. Паллах, пӗчӗккисем пирки те манман. Театрсем ачасем валли программӑна Чӑваш Енри Пукане театрӗпе Ҫамрӑксен театрӗ хутшӑннӑ. Темиҫе ҫӗнӗ спектакль лартма пултарнипе пӗрлех гастрольсене тухса ҫӳреме те майсем тупнӑ вӗсем. Пирӗн плансем питӗ пысӑк. Вӑл пӗрремӗш ӗнтӗ вӑл 2018 ҫулта аслӑ пысӑк зала хута ярасси. Февралӗн 15-мӗшӗнче эпир пурне те куракансене хамӑр пата хӑнана чӗнетпӗр. Вара унтан пуҫланаҫҫӗ ӗнтӗ пирӗн репертуарта мӗнле спектакльсем пур, ҫав спектакльсене пысӑк сцена ҫине кӑларасси. Ҫамрӑксен театрӗн репертуарӗ вара чӑннипех те пуян. Ҫӗнӗ спектакльсем те чылай унта. Вӗсене пӗчӗк куракансем кӑмӑлпах йышӑнаҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫул умӗн пурте пӑхса ӗлкӗреймен спектакле артистсем хальхинче нумай ачаллӑ ҫемьесенче ӳсекен ачасем валли тӳлевсӗрех сцена ҫине кӑларчӗҫ. На что вороне большие разговоры? Знай, ворона, свое кра. На что вороне большие хоромы? Знай, ворона, свое гнездо. Во! Ворона, ворона, только бы Оскара понять, а! Республика кӑлар валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.